Hatın Odesada. Ak salkımda çiçeklär ne käämil kokêr. Bet acılar, kahırlar canımı yakêr. Çok zorluklar sän, Odesa, bela gördün. Büük cenkleri geçirdin, ölümdän döndün. Ama bölä belalar sän taa görmedin. Yokkana cenk pek titsi zeetleri çektin. Bet bir cendäm ateşi içindä yandı. Uşakların yalının elindä kaldı. Kahırında üzünü hiç kirletmedin. Kan dökülsün duşmana sän istämedin. Afetmektä Allahtan büük örnek aldın. Da karannıı ensedin hem birlik yaptın. Acıyanınnan iki kat kaavi oldun, halk raatlıına, dostluuna kalbini koydun. Ko yıl-yıldan donaklı salkımnar açsın. Brakma hoşluk, sefalık üreendän kaçsın. Ko kasaba sevinmäklän, ko kasaba sevinmäklän dolu olsun. Ak salkımda çiçeklär hep käämil koksun. Şeytannarın altarı merkezä kondu. En kör kara gün senin sayfanda oldu.